الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصرف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Pakon. Sapu hanya lema ke. Yang lekah hanya Nabi dari badai kupi. Jadi drog yang nak mak semua saudara kamu ya putra. Patah aja. Nayu jak ke? Nayu jak. Pak cik aja daripada keturunan kayak moyangnya. Ibu kupi. Ibu badai lo. Oh benar. Betul je dasar rok Pak dari Pak. Yang tu. Ada bak mati gamnya. Jadi jinna nak ada kuat salah. Tiba kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia hanya untuk beribadah kepada Allah. Habi am dukun letrep sikah habi am dukun. Ang hene dengar demai. Jadi jika taubatlah kepada Allah supaya baik tersiksa dengan manusia. Iman. Jadi Tuhan aku. Terus kamu nak. Tuhan aku. Dukna nak Tuhan. Maminya nak sakit tegak aku. Tegak jiji. Jadi yang buat tu yang kata mau nak buat doa ke? Asyik ka batuk tu urun Tuhan ke mana batuk urun Tuhan. Ya. Mana dah nak boleh batuk. Ino kata pi gula batuk. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Gimana? Ilungkan ku ilahnya roh dan anak ingin bermusuhan roh. Ilung ajak roh pada jalan yang benar. Ilung kupi. Anak pun ada abi kupi. Nah izin tak buat dia menuntut kupi. Jina dengan izin Allah suruh tumbah sihir dengan izin Allah lu buat dia dengan Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Ukhruj Allah, tawallah kepada Allah. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bi. Karena sayang ji jino bek ditinggal pak manusia. Karena urusan kah manusia yang jin. Anak payah jaga. Sip Allah yang jaga melintai ganyan. Dan sip Allah yang pelihara. Bek li kap jaga ikan dan bek li pelihara ikan. Karena kah hantu tak kadu ina siksa di Allah. Ya, anak buku tapi bek roka.
Anak payah, kita kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia hanya untuk beribadah kepadaku, kata Allah. Baik dia tinggal manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bih. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bih. Ya Allah. Kamu yang ada ya Allah. Lebih kesembuhan. Lebih Allah dinil perintah kepada Allah yang berangkat. Ya Allah, hanya Maha Kuasa ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. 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 Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tahan tambrak tahan tu, rubah makro ni.